Mae pethau'n poethi fan hyn yn llythrenol ynghylch y defed ym mhencampwriaeth Wyn Benw Rhyngfryd. Rob Ratri, dwi'n meddwl, fe fi bod y beirniad am wneud I benderfyniad. Lle mae am fynd? Wel, fi yn meddwl mae'r Charlie geithi lan fan hyn, ond mae'r Southdown, fydd y Russell fan hyn yn falch iawn o steithio mewn yn ail, fi'n siŵr. Pa un I chi'n dweud, Russell, chi'n aros yn driw eich bryd neu na? Licsen I weld yr Southdown. Fel mae'n sefyll mae'n anawr, fi'n cael bod I heiddi cael e. Mae'ch calon chi'n gweud Southdown? Ond dwi'n ofni felly o cyfandir o Charlie. Mae'r Charlie wedi ennill fan hyn dwywaith allan o'r 3 blynedd mae'r gystadleuaeth hon wedi bod yn rhedeg. Felly, os bydd y Charlie yn wneud maen nhw'n mynd I ennill y goron dryfflig. Ond pwy a wyr, amser a ddengys, y bydd yn gwneud i'r ysymau nawr? Dim ond fe sy'n ar gwybodaeth ble mae'n mynd. A mon fe sydd wedi cael trin o thrafod y cyfan hefyd, a y beirniad yw William Carson o Ogledd Iwerddon. A braf cael beirniad o bell I ddod I feirniadu yma. Nawr te, lle mae am fynd? Mae'n edrych draw tuag at y Charlie. Ond oedden ni'n twyllo ni? A I fod yn deg ar barnwr un. Mae wedi handlo pob un sydd wedi bod yn y cylchyn a dod I rhywfaint o amser I bawb. A mae hwnna'n peth hyfryd I weld. Ond dwi ddim wedi cymryd gormod o amser chwaith? Na di, ddim o gwbl. Yn amlwg mae'n clir I farn yn dweud, Rob? O, mae fe'n handlo nhw I swmpo nhw, mae fe fel oedd Russell wedi bod yn ffair I bawb a... Russell! Southdown! Da iawn! O, bryd fi! Da iawn! Ragorol, y Southdown yn ei chario hi fan hyn ym mhencampwriaeth Wyn Benw Rhyngfryd. Ragorol, Elizabeth Sargent o East Sussex. Ragorol, Glei. Arbennig. Dwi'n wyn o glist I glist. Ydych, Glei? A dwi'n siŵr fydd ydych chi yn parhau tan hyn o hefyd. Faint nhw'n yn ei lygu'r bryd? O, mae'n anferth y beth. Mae'n anferth y beth. A wara teg i'r rhain, maen nhw'n cefnogi'r ffaireia a maen nhw'n dod nôl weth wedyn i'r gwyl y Gwanwyn. Maen nhw'n arbennig. Maen nhw wedi gwneud gwaith neilltuol yn hyrwyddo'r bryd yma. Odyn. Enwedig y ffaireia. Hwnnw sy'r dod i'r ateb. Wel, diolch o galon I chi dau am ein harwen I trwy'r gystadleuaeth ac fe ai draw nawr I gael sgwrs sydyn iawn gyda teulu'r Sargent Sussex. Well done! When I saw you this morning, you were so relaxed and everything, and now winning this is an amazing achievement. It is, thank you very much. How much does it mean to you? Bucket loads, mega. Very pleased. How would you keep on coming up on top? How would you do it? Keep working hard, keep trying to do our best. Pot luck. More than luck. Massive congratulations to you. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Because they leave the ring. It's been a fantastic show.